Kulturip unnuanut tamassi maanga Nuup Katersortarfianut aggersimasusi uummammik pisumik tikilluaritsi. Unnuk manna illoqarfiup inui illoqarfimminnut qaaqqusaapput. Suliffeqarfiit ikigisassaanngitsut matutik ammarlugit iseqqutipput, neqeroorlutik ukiup unnuani inuit eqqissillutik angerlarsimaarfigisartagaanni angerlarsimaffitsik qimalaarlugit illoqarfimminnik uumassuseqartitsinissamik tikilluaqqullugit. Pisussat ornitassallu allat tamalaarpassuit neriuppunga ornigarneqarluarumaartut. Oqartariaqarpungalu sammisaqarfiit ornitassat assigiinngitsut ataatsimoorlutik tassaammata ukiup unnuani taartumi qaamanerup assilianik pilersitsisussat. Taava maannakkut kulturimi sammigatsigu paasiniaassuugut kulturi sunaava, kulturimillu oqaraangatta qanoq paasisarparput, atagu inuit paasiniaaffigilaariartigit. Suleqatitta Pikki P. Josefsenip ilanngutassiaa takussavarput. Kulturi uanga eqqarsaatigigaangakku oqaaseq. Taava immaqa suliffinnik aallaaviunerugunarluni eqqarsartarpunga oqaatsigut, inuiattut kalaallisut ila. Taava taakku pingaarnertut isigivakka. Aamma immaqa annertuumik samminikooriarakkit taavalu taakku imaattoq suliffeqarfinni atornerunikuullugit oqaatsit. Taava tassa kulturimik oqartoqaraangat kalaallisut oqaatsigut, kalaallisut atuakkat ila. Kinaassutsitsinni taanna isumaqarama aallaaviusoq oqaatsit. Qanga piniartorsuit atortorissaanngikkaluarlutik piniartuusarput, ullutsinnili piniartut atortorisaat allanngorsimapput. Kalaallit nerisassaat panertitat tarajortikkat, neqit tarajukkat, panersikkat, orsut tarajukkat, tassa tamakku ukiumut qanga piliarisartakkagut, utoqqartatsinni uagut ilikkakkagut, tassa uagut nammineq kalaallit kulturigut tamassa ingerlatinnikuusagut. Qalipaatigissaartunik mutinik atisalersorneq aamma kulturitta ilagivaat. Kai, kulturi sunaava? Ulluinnarni pisartut sukuippassuit. Suusinnaappat? Suliffiit, ulluinnaat, sukuippassuit. Nipilersorneq nuannarai? Nipilersorneq ajoraluarpoq. Kisianni nipilersuut nuannarai. Suut nuannarinerusarpigit? Techno. Sunaana? Mobila. Suuniara? Tassa kulturi. Kulturi ila. Nipilersorneq nuannarinerarpat. Suut nipilersuutigisarpigit? Arlaat. Guitar. Tassa ullut tamaasa kulturi najorpaatigut tigummiarpoq. Eqeersaana. Taama uanga isumaqarpunga. Maani sukisaarsartarfimmiipputit. Kulturi ilagisimanguatsiarpaa aamma. Tassa ullut tamaasa matuma mappiinnartorlu kulturi isertarpoq tamaanga. Ullaakkut matuma mappiinnaraangat. Suu. Sulerisarpisi? Pinnguartarpugut. Inukkallu piumasut assassortarput. Ingaana miti inginngivaqa apiinna miti apiinngivaqa ja, ja, e, qanna, ja, e, uangangi iliartengai atiitserpeqanngitsenga immaqa aana tagittugu, immaqa aana tigittugu, inganermiti inginngivaqa apiinnermiti apiinngivaqa ja, ja, e, qanna, ja, e, naallugulugu taama mamattakkaluaqili. Kulturi nalunngisaqarneq aportorlugu imaappoq innaqqanga kalaallit qangali ulluinnarni atugarisaat. Tassa soorlu uanga nammineq tikkuassaguma kulturi maannakkut ingerlatara kalaaleqatinik uannut soorunami tunngasoq. Tassa tivasarneq. Uanga taanna assorujussuaq kulturitut uanga tikkuarsinnaasannik annerpaamik tikkuarsinnaasaq. Kalaalimerngit aamma ullutsinni pinngitsoorsinnaannginnatsigit piniartortagut Issittorsuugaa angalaartarput piniarniarlutik. Tassa kalaallit namminneq kultureqatitaasa pingaarnerpaartaraat kalaalimerngit. Tassa neriussat eqqarsaatigigaanni tassaniippoq. Kultureqatigilluinnaqqissaagarput. Maannakkut utoqqaat illuanukassaagut maani Nuummi. Tassa unnummut pulaartitsinertik assut nuannaajallaatigisimaqigaat oqaatigineqarluni. Takoriartigit. Arfineq-pingasunut tanneq qulingiluat Nuummi utoqqaat illuanni inuppassuit katersuussimapput, qittatilereersimapput, unnuup ingerlanerani aamma isiginnaartitsisoqartussaavorooq. Atagu oqaloqatiginneriarta. Pavia Christensen, suna pillugu utoqqaat illuanni takuniaavit? Tassa nalunnginnatsigit tusaratsigu maani unnuk arlaannik pisoqarniartoq. Nuannaralugu maanngarsimavugut aamma nalunnginnatsigit utoqqaat nuannersunik tunisisinnaasut. Taanna pissangatigisimavoq. Kisianni ajuusaarnaqaaq ulikkaarusaasimagatta, aamma assiasugut nuannernerusimassagaluarpoq. Utoqqaat qittattut takullugit qanoq misigisimavit? Taava qanoq oqassaanga, tamarmik nuannaarput, nuannerpoq. Aamma soorlu nammineerluni ilaa takullugit qanoq qiimmaallannarpoq aamma utoqqaat aamma taamatut nuannaarsinnaammata. Taamatut unnussiuaarnersoq qanoq igaajuk? Nuannereqaara, assut aliikkutaralugu nuannerpoq. Qanittukkut qitittutit takuakkit. Nuannerpoq qitikkavit? Ilaana, ilaanarujussuaq assut alianaappoq, kisianni qanga qitissinnaajunnaarluni ajorami. Taamatut unnussiuaartitsineq qiimmassaataava? Ilaana, utoqqarmi aamma iluaqutaaqaaq qiimmassaat taalluarlunilu. Nuannaarutsigu eqaara taamaliorneqarnerput. Nuanneqaaq. Assut nuannerpoq. Qittattarlusilu pivusi. Qanoq ippa? Nuannerpoq, uangali assut qitinnaajuartarlunga, qitinnaajulernikua qitikkama. Nuanneq. Alianaarpit? Suu. Taamatut isaaffigineqarluni qanoq ippa? Tuppallernarluni nuanneqaaq. Imaattorneqartaratta, aliikkusersorneqartaratta. Nuannersorujussuuvoq. Qiimmassaatigiviuk? Suu, ilaana. Qiimmassaatigivara. Ullut tulliit tassa nuannaarutaannarnik inuulissuugut. Eqaluk Høegh, illit ammartakkami. Aap. Ukioq kingulleq peqataavutit inuttaallutit. Qanoq ippa taamatut tusaamasanngoriataarluni Kalaallit Nunaanni meeraalluni? Nuannertorujussuuvoq taamatut misigalluni. Qanoq ikkami, ittoornarpa? Naa, nuanniinnarpoq. Aap. Qanoq ilissinnut ammartakkamut ilanngukkavit? Najarussik Olsen imaattoq, Juanamik atilik pulaarluni ujarleramigooq nissiaqqamik. Taava imaattoq, Juana aperigamik ilaasinnaanerlugu taava aappeerami. Taava tassanngaanniit naapilluta taava taanna sanalerparput ammartagaq. Immiussigassaq qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq taamatut sanalluta aamma qitittarluta. Misiligaqqaartarpisi ilaanni? Ja, misileqqaartarparput soorlu qanoq iliussanerluta. Kia oqaluttualiaraa tamakku immiussassasi? Peqataavit oqaluttualiornermut? Najarussik Olsenikkut taanna sanavaa oqaluttuaq qanoq iliussanerluta. Taava illit isiginnaartitsileraangavit nalunartarpa? Ilitsersuuttarpaat? Ja, ilaatigut nalunalaartarpoq. Taava tassa massakkut tusaamasarsuuvutit Kalaallit Nunaanni. Ja. Aqqusinermi pisukkaangavit meeqqat? Alutoralutit. Susarpaatit? Amerlasoorpassuit oqartarput erinarsorniaqaaq inequgalunngilu. Qanoq ippami taama inequnngititsigaluni? Ajunngilaq, nuanniinnarpoq. Aa, qasunarnerluunniit ajorpoq? Ja. Ilaatigut qasunalaartarpoq. Aa. Qasunaraangassi taava qanoq ilisarpigit? Ingerlaannartarpunga. Aa. Taava ilaasa aamma atsiornerit soorlu tusaamasarsuit tamakku atsiornerit piumasarmatigit. Aamma ilaasa atsiornitit piumasarpaat? Ja. Danmarkiminngaanniit tikikkama amerlaqaaq atsiorneq Grønlandslygemi timmisartuleriffimmi imaat atsiornerit amerlasuut pivaat. Aa. Aap. Taava isiginnaartitsisarnermi aamma ingerlataqaqqissuit immaqa? Ja, taava tulliani tissinartumik sanassaagut. Taavalu maanna Nuup katersortarfianukaqqilaassaagut. Katersortarfimminngaanniit sorpassuaqarpoq, tassa peqatigiiffiit assigiinngitsut maaniimmata. Oqaatigisinnaavara inuit isaasarlutillu aniasarmata tassa unnuup ingerlanerani qularnanngitsumik aamma suliffeqarfinnut allanut pulaartarsimassammata, inuit aniasarlutillu isaasarput. Massakkut inuit immaqa 100 missaanniittut, 100 sinneqalaartut maani katersortarfimmi paasisassarsiutigalutik tuniniaasunik ornittagaqarput. Maani Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat aamma takutitsimmat atagu ornilaariartigit. Lars Mathiussen, NAPP-mi allatiguutit. Ilissi maani kulturip unnuaani qanoq oqariartuuteqarpisi? Tassa tuttunniarnissamut qinnuteqarnikuugatta ukiarmi, ukiuunerani tuttunniarsinnaajumalluta, kisianni tigartitaavugut ukiarmigooq tuttut pisat naatsorsorneqarnerat suli naammassineqanngimmata, kisianni nalunngikkaluarparput Nuup Kommuniani naammassineqareersimasut. Taamaattumik Nuup eqqaani tuttunniarsinnaajumalluta unnuk manna iluatsillugu katersivugut atsiornernik. Qassit atsiorpat? Massakkut quppernerit 13-it ajukua, ataaseq 30-nik imaqarpoq. Taamaattumik angusaqangaatsiarpugut piffissarujussuunngitsumi. Atsiornerit sumut atussamaarassigit? Tassa taakkua atussavarput massakkut ullumi ataatsimiinnitsinni naalakkersuisoqarfimmut allagaqaqqippugut naliliiffigeqqoqqullugu. Soorlu uani allassimavoq ukiuunerani tuttunniarsinnaanerput naalakkersuisut itigartinneqarpoq. Naalakkersuisunik taavalu ukiuunerani umimmanniarnissaq aamma itigartinneqarpoq. Aalisakkanik sunilluunniit tunitsiveqanngilagut. Taamaattumik pissutsit qulaani taaneqartut qaangerniarlugit suliniarnertinnitsinni tapersersortissarsiorpugut. Ukiuni marlunni kingullerni taamaallaat qaammatit sisamat tunitsiveqartitaanikuuvugut, tassalu nippisaat suaat. Iluatsitsilluarniarisi. Qujanarsuaq. Kalaallit qujagisaminnut erinnersaakuttoorlutik aqallaqqissinnaajorujussuusarput. Nuummi Pilutami utoqqaat sukisaarsarmata Katrine Lyberth aperaarput erinarsorneq nuannarineraa. Erinarsorneq nuannarigaangakku meeqqakka aqaatini ulikkaarput. Aqalaarit. Angajulleq. Angajorsuatippoq qiaannaarit uliummarneersummiorsuavit paatit illinngooq ajoraavit. Arnanut allanut saattarit Mariaarannguaq qinammiut tungaannaakkunniu. Franki, Marlu. Marlumi una inupitsasuaq, oqasaannguallaaraa pinnarpunga, oqasaannguallaaraa pinnarpunga, arnanummi naleqquppunga, marrutama marlunni, marrutama marlunni, marlunima marlunni, marrutama marami, marrutama marami, marluk, Marlu. Tassa Maria uuma aja, issiasup aja, nuliarariamiuk. Aamma paniga utertuutiga. Liisannguaq, Tiilakkut paninnguaq, utertunnguaq, angerlartunnguaq, ataataata qujagisannguaq, anaanaata unnuqqugisannguaq, unnuqqunarsiartorpoq, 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 univiarsiarannguami. Taassuminnga taallugu Kukku Efraimsen. Tassa. Angajulliup minippara. Meeraq kiortoq, meeraq kisoortoq, meeraq kiorma, meeraq kisoortarma, meeraq kioq, meeraq kisooq, meeraq kiortoq, meeraq kisoortartoq. Sukkumilli ataatsimmi akilissaq. Meeraq kioq, meeraq kisoortoq. Tassa. Torrak. Meeraagallaravit aamma aqartunik isiginnaartarsimassagunarputit. Anaanarput. Aqartarpaatit? Arnanngullutik perroleruit anaana utoqqaq tigunarpoq, utoqqatsi, utoqqatsi. Nukara utertuugami, angerlartuugami, sinniisuugami nukuppiaqqani aamma. Marluk pisaqaluit, marluk pisaqaluit, marluk pisaqaluit. Tassa tummiu nappujuuqini, tassa tummiu nappujuuqini, ujuanti. Aqarni sapikajappunga. Qujan. Aatsaat taama aqallaqqitsigisumik Katrine Lyberth taamaalillugu aamma aqartikkallarujaarput. Maannakkullu immaqa aqartittartunut nuussaagut. Tassa kalattoortartut Jaasup Jakob Mathiassenip kalattoortartui takussagatsigit. Tassani atisai maluginiarisigit qanoq kusanartiginersut. Tassalu taanna kunngikkusiornermi 1997-imi Nanortalimmi immiussaavoq. Takuat aqartut aammalu qitittut kalattoortut takueratsigit eqqaasinnaavarput aamma allamik aamma periuseqarluta nuannaarnerput takutissinnaasaratsigu tassalu erinarsorluta. Maannakkut takulerpara aamma pulaartoq akornanniittoq aajuna Iliarsi, Iliarsi Lundblad, Iliarsi. Erinarsorneq illit suli aallutaraajuk? Aap. Annami aamma kulturitsinnut ilaalluartuummat kulturisiornermi qujanaqaaq aamma takutikkassiit erinarsuataarpaluttut. Illit tassa soorlu qatittoorneruna ila ingerlatarisimavat ukiorpaalussuarni? Ukiorpaalussuarni oqarsinnaavunga meeraallungali qatitortunngorama. Taamaalillunga qataanneerneq nangiarilernikuuvoq, tassa nangiarilluinnartuuara qataanneerneq, toqqusaakka annernarsaarami qataanniileraluaraangama paatsiveeruttarpunga. Kisianni qatitoorlunga. Qanoq maannakkut soorlu taamatut erinarsorniartarneq, ajornakusoornerulerpoq inuttassarsiuutissallugu. Qanoq imaluunniit inuusuttut suli taamatut kajumitsiginersut malugisimaviuk? Ja, inuusuttut malugisinnaavakka soorunami ilai assigiinngillat, inuit tamatta assigiinngilagut. Aamma ilai nuannaallaqqissuupput, ilaalu qiimmassarnermit aallarniinnissaminnut taanna aallaqqaatigisarpaat erinarsorusunneq. Tassanilu soorlu erinarsukkat tussiarnerit allallu assigiissippat, aat? Tassami assigiilluinnarput. Timikkut qiimmassarniaraanni kisianni tassa erinarsuutit, ileqqorsuutit. Anersaakkullu qiimmassarniaraanni kisianni tussiarluni, tussiaqattaartarneq. Maannakkut tussiaqattaartarnerluunniit immaqa kisianni tammariartulerpoq. Immaqa siunissami oqaluffiit tussiartartoqalerumaarput. Tassani akitsoriartungaarmat ullumikkut inuuniarneq. Neriuppugut kisianni ajunngitsumik tamanna aamma ingerlajumaartoq. Takuat maannakkut angallattorsuupput Nuummi, tassa bussit aamma akeqanngitsumik angallassigamik unnummut assigiinngitsut ornitassat taamaalillutik immaqa silarlukujukkaluartoq ornissinnaallugit maannakkut taakku takusaqarfigilaassavagut. Nuummi bussit illoqarfimmi angalaartuarput akeqanngitsumillu ilaaffigineqarsinnaapput, taamaalillutik inuit kulturip unnuani pisut assigiinngitsut malinnaaffigisinnaavaat. Otto Eugenius, ullumikkut sulineq qanoq igaajuk? Ajunngilaq, inuit aggiallualaartarlutillu inueruttarlutik pigami. Ajunngilaq. Imaat aqqutaa ajulaaraluartoq kisianni naammaginnaannarpoq. Sila ajortikkaluarpoq. Taamaalimmat ilaasoqarluarneruleraluarpa? Naamik, ima katersortarfimminngaanniit aallaraangama ulikkaarlunga ima qassit tikikkaangakka nunguttaramik. Taava ima, immaqa aatsaat katersortarfiup eqqaani ulikkaaqqissaanga. Nuussualiarneq ajorpusi. Nuussuarmiunik ikisoqartarpisi massakkut? Naamik, apeqqutigisarpaat akeqanngitsuunersoq, taava ila akiliinialereertaraluarpoq Nuussuarmukassanersugut. Kisianni ima paasilluarsimagunarami ima naammattoorsiorpianngilanga. Inuit suna ornigarneruaat? Immaqa massakkut qassi, taavalu imaat KNR TV. Taava tassa tassanngaanniit imaaruppunga. Tassa katersortarfimminngaanniit. Taavalu imaat, qanormaanna, universitetilu. Pikunga, takunialaariarta siuliminnik Ujarlertullu. Naa, ikaniippoq. Taannaqamiuna inussaarulluta. Manngaallak. Taggariinnaavoq. Aa. Sumiikkamivita taanna, naa, una allagartaa takulaarlaa qanormi taava. Aanaqqiit aataqqiilluunniit pillugit paasiniaagit. Aajuna. Aajunarsuaq. Aamma makku inuppassuit. Ii. Paasiniaarartut. Taali. Isiginnaartorujussuutit akornusilaarlakkit. Suu. Qanoq ateqarpit? Mikaali. Mikaali, sunaana ujarit? Tassa ujaraluarpara anaanaga ataatagalu. Aa. Naningajaavittaraluarpakka quppernera amerlanermik. Aa. Assigiinngiiaamik apersortittullu toqusullu allarpassuit nanisassaapput, assut soqutiginarput, qanorli eqqissilluni misissuataarlugit nuannertigissagaluarpoq massakkut ulikkaaveqqigami. Ulap allanillu aamma aqqusagaqarusukkaluarluta. Imaaliallaannarlu nanisinnaanagit. Soqutiginarpoq assut. Aa. Immaqami nalinngitsoorluarukkit ullut allat periarfissaqassaaq. Suu, ilikkarpara sumiittoq. Aa. Taanna inissisimaffia nalugaluarakku. Aa. Apersuilluta, apersuilluta. Tassa. Suna, sumi ilisimasaqarfigaajuk taakkua paasisorusutatsit? Suna aqqi nalunngereerpigit? Tassa nalunngereeraluarpakka. Aa. Inuiilu tamaasa. Aa. Kisianni quppernerit amerlanermik. Oqorseqqanermillu ipilaarama ingerlaannaq aleqqittariaqassaaq. Aa. Anne Marie B. Pedersen, maani katersugaasivimmi taakkua paasiniaasut, sutigut periarfissaqarpa ulluinnarni tamaannarnissami? Tassa maani allagaateqarfimmi paasiniaasinnaapput. Taamaallaat ataasinngornikkut matoqqasarpugut. Marlunngorninngaanniit tallimanngorneq ilanngullugu. Ullaakkut qulininngaanniit pingasunut ammasarpugut. Aggertoqartaqaaq? Aggertoqartarpoq. Ima kisianni tassa aamma inuit suliffissap nalaani ammasaratta taanna. Kisianni aggertoqartarpoq ingasammik soorlu. Inuit ataasiakkaat appimoorussivillugu paasiniaasut takkuttarput. Aamma massakkut soqutiginninneq annertusiartortoq takusinnaavoq soorlu unnuk manna inuppassuarnit maani isersimasoqarpoq. Nuummi kulturip unnuaa aallartitsiaannartoq iluatsilluarnissaa naatsorsuutigineqalereerpoq. Taamaaliortarnissaq eqqarsaatigineqarsinnaanngilaq. Suu, tassa takoreeratsigu qanoq iluatsitsigisoq massakkut imaattoq unitsiinnarniarutsigu tupinnassaaq imaattoq neriuppunga aamma ilimagaara nangeqqissasoq. Maannakkut siullermeerutaasumik misiliutaavoq. Siunissami aamma allatut isikkularlugu suliarineqarsinnaanissaa eqqarsaatigineqarsinnaanngilaq. Tassani aalajangiisuujumaarput ataatsimiinnermut pilersaarusiortut qanoq isummernerput. Taavalu inuit piumasut siunnersuuteqarsinnaapput allatut iliorusutut, tassa taanna peqataaneq kisimi apeqqutaavoq. Naammassippat tassa sisamanngorpat marlunut ataatsimeeqqittussaavugut maani Nunatta Atuagaateqarfiani nalilersorlugu. Saaqisut.